Kubanga ngenda kubeera mu ofiisi mu kaseera akatono nnyo, naye kyenjagala okukyusa ekisooka, njagala kukyusa the roles roles Guild president alina okukola ki? Kyenjagala osookera ddala, guild president betubadde nabo wano mu MUST babadde bakulembeza nnyo interest za administration, naye nga guild president omutuufu olina okulembeza eddoboozi ly'abaana, si kulembeza eddoboozi ly'abantu abalina otuwa services. Students matter, matter. Kusiima abaana ba yunivasite ya Mbarara ahabw'okutoorana eiraka rirungi omuri Justus, ahabw'okumanya omuntu, ahabw'okumanya omuntu orikumanya ebizibu byabo, ahabw'okumanya omuntu orikubaasa kujwekyera abaana omu senate meetings, omu university council meetings kureba ngu ebizibu by'abaana yaabikoraho gye. Rdc wa.